Haino hai huijak koktwmani bisingtwi srang sal horo Mohammad Babul Mia mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai mankha 1.6 lakh yaba tablet. Hatio aboni haridor 5 crore hai wngnai hwnwi sakha SP Kiran Kumar K. Abono karwibo borokni yago naitugwi mankha khungnwi bike malkhung tei mobile phone. Paithago patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasai phaimani srang sal horo Mohammad Babul Mia mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi mankha 1.6 lakh yaba tablet. Hatio aboni hatidor 5 crore hai wngnai hwnwi sakha SP Kiran Kumar K. Abono karwibo borokni yago naitugwi mankha khungnwi bike malkhung tei mobile phone. Patimung Chandina Mura amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Borokni mung Mohammad Babul Mia, Sipon Hussain tei Sanjoy Mia. कल रात मिडनाइट को वेस्ट पीएस को एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिला कि एक आदमी है, उसका नाम मोहम्मद बाबुल मियाँ है। महेशकला चांदनी मोरा में उसका घर है। उसके घर में कुछ कॉन्ट्राबैंड आइटम्स है, ऐसा मैसेज मिला। उसके मुताबिक हमने एसडीपीओ सदर का लीडरशिप में और ओसी वेस्ट का लीडरशिप में एक टीम बना के घर में रेड किया। मोहम्मद बाबुल मियाँ, 45 years, son of Mohammad फरीज मियाँ ऑफ महेशकला चांदनी मोरा। इसके घर में सर्च करने के बाद हमें टोटल 1.6 लैक्स याबा टैबलेट्स मिला है। इसका वर्थ अभी market value rupees 5 करोड़ का आसपास है। और उसके बाद उसका दो अकम्प्लिस है, वो भी अरेस्ट हुआ है। टोटल तीन अरेस्ट हुआ है। दूसरा अरेस्टेड का नाम है सिफन हुसैन, 26 ईयर्स, वो विशालगढ़ का है। और एक संजय मियाँ, 42, वो भी चांदनी मोरा, east PS, waste PS का जूरिस्डिक्शन का एरिया है। उसके अलावा हम लोगों ने बहुत सारा मोबाइल फ़ोन भी सीज किया है, दो बाइक्स भी सीज किया है। एक्चुअली हम लोग एक हफ्ते से, ऑलमोस्ट 8 डेज से हम लोग स्पेशल ड्राइव शुरू, पूरा डिस्ट्रिक्ट में एनडीपीएस के खिलाफ चल रहा है। उसके इसमें हम लोग ऑलमोस्ट 10 केसेस अभी रजिस्टर किया है। उसके अलावा 21 अरेस्ट हुआ है अभी 8 डेज में। इसमें 369 किलो गांजा मिला है, cough syrup 1070 bottles, heroin 66 ग्राम और याबा टैबलेट्स 1.6 लाख। तो उनके ऊपर क्या केस बना है? इसमें specific NDPS case लिया है। अभी उनको हम लोग कोर्ट में हाजिरा करवाएंगे। उसके बाद हम लोग उसको रिमांड में लेके उसका backward linkage, forward linkage पूरा उसको निकालेंगे उसका। Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaiwi sangrong salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Aboni yagulo o khungnwi bike malkhung tei mobile phone no seize khlaiwi rwjakha. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.